Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Еицырдыруа ауаа рыԥсҭазаара аҟынтә. Мишель де Нотр-Дам, ауаа ирдыруа Нострадамус ҳәа диит 1103 шықәсазы, ԥхныҷкәынмза 14 рзы, Сен-Реми, Франциа инаҭаз аиудеицәа рҭаацәараҿы. Раԥхьатәи аҵара уи иоуит иара иҩнаҿы, ари аҵара иаднакылон аклассикатә литература, аҭоурых, астрологиа, амедицина, ажәлар рмедицинагь налаҵаны. Нас уи далгеит Авионтәи ауниверситет, уа иҵон афилософиа, аграмматика, ариторика. Аҳақьымра аганахьала ахьӡ-адырра уи иоуит, аԥсра еиқәаҵәа, даҽакала иуҳәозар, азҩаҿкы ахәшә аниԥшаа ашьҭахь. Уи ичымазара 16 ашәышықәсазы Европа абжа ҭанарцәхьан. Ари ахә шьақәыргылан аҳауа цқьеи аӡы цқьеи авитамин С рыла. Абри ахәшә иабзоураны Нострадамус иақәирхеит 12-ҩыла ачымазцәа, аха иара иԥҳәыс леиқәырхара илымшеит. Иара убас ҩыџьа ихшара. Урҭ рыԥсҭазаара иалҵит 1537 шықәсазы. Убри ашьҭахь Нострадамус инхарҭа ҭыԥ Ахен ааныжьын, ныҟәара амҩа дықәлеит. Уи дныҟәон фышықәса рыҩнуҵҟа. Абарҭ иныҟәарақәа раан уи ицәа ианырит аԥшра ҟазара шимаз. 1547 шықәсазы Нострадамус ақалақь Салан аҿы даангылеит. Абраҟагь уи ушьҭа ҩынтәны иҿыцны ԥҳәыс дааигеит. Абри иԥҳәыс лҟынтә уи иоуит фҩык ахшара, хҩык аӡӷабцәеи хҩык аҷкәынцәеи. Салон имаз аҩны аҩбатәи еихагыла уи лабораториас иҟаиҵеит. Уа икыдын аџьшьахәыратә саркьақәа, астрологиа зку амаҭәарқәа. 1550 шықәсазы акыр хәыцрақәа рышьҭахь Нострадамус иҭижьит альманах, уа ианиҵеит 24 аԥааимбартә куплетқәа. Альманах ауаажәлар рҿы даараӡа ахьӡ ду аман иҟалеит, убри азы уи иԥсҭазаара аҵыхәтәанынӡа есышықәса убри аҩыза альманахқәа рҭимыжьыр ада ԥсыхәа имамкәа дыҟан. Еицырдыруа иара Центрум аԥҵара иҽазикит 1554 шықәсазы. Шықәсык ала уи икьыԥхьны далгеит раԥхьатәи ԥшь-хәҭак. Хәҭак аҿы 100 катренк ыҟан. Аҵыхәтәантәи 10-тәи ахәҭа ҭыҵит 1558 шықәсазы. Иазырԥхьаӡоит абри аҭыжьымҭа 10-тәи ахәҭаҿы Нострадамус заа еиликааит иара данԥсуа аамҭагь. Алегенда иаҳәоит, иули мза ахәылбыҽха 1566 шықәсазы уи иара ицхырааҩ иеиҳәеит, сара ашьыжь сыԥсҭазаара салҵуеит ҳәа. Иагьиашаны, ашьыжь уи икабинет аҿы дыԥсны дырбеит. Иара иҟаиҵахьаз аҳәахьала уи францискантәи ауахәамаҿы иҟаз анышәынҭраҿ анышә дамардеит. Ахацәа раасҭа аҳәсақәа иаҳа анҵра зрымоузеи ҳәа азҵааразы, аҭакс ирыԥхьаӡоит аҳәсақәа иаҳа ибзиан иахьыцәоу. Ари аҩыза агипотеза ықәдыргылеит Еиду Америкатәи Аштатқәа Пенсильваниатәи аштат аҵарауаа. Аԥҳәыс лорганизм генетикала иаҳа иашьцылоуп уахынла аҿыхара, иаҳҳәап, аԥшқақәа реиҿаҵаразы, ахәыҷы адәахьы инагара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа рзгьы. Зегь дара роуп, аԥҳәыс ахаҵа еиҳа ҭынчны дыцәоит, аҿыхарагь иаҳа илзымариоуп ахаҵа иаасҭа. Излазгәаҭо ала, аԥҳәыс уахынла 70 минуҭ иҵаулан дыцәоуп. Ахаҵа убри аамҭаз 40 минуҭ роуп иҵаулан даныцәоу. Убри аҟынтә, Америка аҳәсақәа 81 шықәсанӡа анҵра рымоуп, ахацәа 75 шықәса роуп. Ари аҩыза агипотеза ииашаны ианыҟала, аҵарауаа иазгәарҭоит, ахаҵеи аԥҳәыси рынҵра шықәсқәа ирыбжьоу аиҟарамра аларҟәра шалшо ишыҟало. Британиатәи аҵарауаа иақәкны ирымоуп ишьақәдыргыларц абзиабаратә еликсир Шекспир ипиеса «Аԥхыӡ аԥхынтәи аҵх» иалхны. Ари аеликсир каплек зжәыз Титаниа машәырны амҩан иԥылаз абасҩы ԥҳәызба Ник Мотак бзиа динарбеит. Британиатәи аҳҭынраҿы ахимиатә ҵарадырра змоу ауаа иазгәарҭеит, ашәҭ Аниута лыблақәа зыхьӡу, уи ашәҭ иалҵуа апарфиумериаҿ ахархәара апарфиумериатә компаниақәа ирыдырҵеит. Аоргантә химиа аҟәша аиҳабы Чарльз Селим излеиҳәо ала, ари апроект даараӡа аинтерес змоу ак шакәу. Шекспир лассы-лассы игәалаиршәон еиуеиԥшымз аҵиаақәа, уи ала иуҳәар улшоит уи аботаника бзианы ишидыруаз. Еилкаахеит Монреал жәларыбжьаратәи 26-тәи акинофестиваль апрограмма. Зегь реиҳа ибзианы аконкурс аҿы иқәыргылоуп Франциа хә-кинофильмк рыла, аҩбатәи аҭыԥ аҿы Испаниа ԥшь-кинофильмк рыла, Германиеи Италиеи хԥа-хԥа кинофильмк рыла. Зегь реиҳа еицырдыруа ахьӡқәа Карлос Сауреи Рауль Руизи роуп. Сауре иааигеит акинофильм «Саломеа». Иазгәаҭатәхар ҟалап Бельгиатәи афильм «Шьаҿа» захьӡугьы. Ари афильм ашәҟәыҩҩы асценарист Филипп Бласбан иаԥҵамҭоуп. Таиф Аџьба, ажәеинраалақәа. Са сыԥсы. Дгьыли жәҩани рхаҵкы ицароуп са сыԥсы, амра шаша хаҵкы ицароуп са сыԥсы, сышьха ӡыхьқәа рхаҵкы ицароуп са сыԥсы, сгәыӷра ссирқәа рхаҵкы ицароуп са сыԥсы, сыуа-сықәла рхаҵкы ицароуп са сыԥсы, акызаҵәык ауп шәарҭас иҟоу сара сзы, ус акгьы сзыхҭнымҵаӡакәа ицар сыԥсы. Адгьыл, ажәҩан, амра шаша сыԥсы ргоит, сышьха ӡыхьқәа, сгәыӷра ссирқәа сыԥсы ргоит, сыуа-сықәла, анасыԥқәа сыԥсы ргоит, бзиа избо зегьы ишрысҭо сыԥсы нҵәоит. Уҵхырџьаџьа, сышьҭа ухымзи есымша, Усҭ аԥсцәаҳа, исцәуго башоуп уара шьҭа. Ауаҩы ианҭәу аԥсабара насыԥла ианыхааӡо ашәҭқәа рыфҩы, ҽнакала адәы ԥшӡа днахыԥраа, мап ԥарԥалыкьӡас дызцом ауаҩы. Акыр шықәса инымҵәо амҩа, ацәгьеи абзиеи рыбжьара ибжьахха, зны ихалап уи аҩада дама, зны иҭалап хықәха. Уи амҩан ацәқәырԥ дахьалоу изнымхап акгьы, ҽырбашак хыхь-хыхь иахьынҳалоу, иԥсҭазаара иаҭәам, иацәтәыму зегьы. Иааиқәтәап афырҭыни аԥшацәгьеи, ус дара ртәы ҟаҵаны, аҵыхәтәан абар ихаҭаҵәҟьа ҳаԥхьа даагылоит дуаҩны. Хьӡы змам ашәҭқәа. Уада хышәк аҿ ма ҽырбагас, баҳча ҭбаак аҿ ма џьара, ма ҳаҭгәынк аҿ гәаларшәагас ирааӡом, ишәҭуам дара. Арԥар ма рыԥсы зыдхало ԥҳәызбак ҳамҭас илдыркуам, ҳашҭа иҭалом, иаҳхьынҳалом, ҳабла хыркыртә иԥшӡаӡам. Аха избан сызрыдырххало, сылаԥш зрылахо избан? Уа срыниар исхьышәҭуа рхала, ашәҭқәа иаҩцам хьӡгьы змам. Абна шәшьыраҿ, алашьцараҿ, шәахәа ахьамбац шамаха, ашьха цәҳәыраҿ, асакараҿ, урҭ ааԥшуеит иџьшьатәха, иажәытәӡатәиу ҳадгьыл гәакьа, иақәлоу иацишаз анцәа, иҩны изашьҭамлаз ҳа ҳҿатәра, егьзахьымӡо насгьы шьҭа, игәыҿкаакаӡоу акала, рыбла гәыразқәа ҭыԥхоуп, сыдгьыл дуӡӡа ахәыцра иалоу, жәытәра ссирӡак ацәа рхоуп. Иарбан уи нас сара сцәыӡыз, ма снапала иҭасырхаз, иарбан ӡу шәара шәаазҭыҵыз, са сызнымиаз шәа шәызԥшьаз? Мҩак санышәҵа уахь инагоу, иашәца сҿатәра зда имаҭәам, хьӡы змоу ашәҭқәа мыцхәы иԥагьоу, зынӡа ирхашҭхьоу егьзышьҭам. Ацәажәарагьы цәгьамзаап, аха. Хьымца жәларбжьаратәи вагонла даауан Урыстәылантә. Сыԥсы ааиҭаскып игәахәын, ихыхьтә маҭәақәа ааишәихын днықәиеит, илаҵәақәагьы нҭааит. Сааҭк аҟара дыцәазар акәхап, дааԥшызар, ассир. Иаԥхьа дтәоуп, зыӡәӡәага аӡы ужәыша ҳәа шырҳәо еиԥш, ԥҳәыс еинаала ԥшӡак. Хьымца ари изымбатәбараханы иаразнак нап аиркит аибадырра. Усгьы егьыҟалеит. Далагеит ацәажәара, насгьы уи убриаҟара даланагалеит изанааҭ арахә рҳақьым. Акәамаҵамарақәа рҟынӡагьы днеиратәы. Аԥҳәыс ллымҳақәа кыдҵан дӡырҩуан иахьынӡалылшоз. Нас иажәа дааԥылҟьан диазҵааит: «Зҵаарак сымоуп, исҳәар ҟалома?» Хьымца уи игәы иаахәан, ҳәара аҭахума, ибҭаху зегь бразҵаа, рҭакқәа ҟасымҵои, налаҭикит Хьымца. Абри арахә рганахьала иаҳҳәап, ажәа сҵәра аҽаназнакуа дыршьас иҟанаҵауазеи ацә? Фҩыла, фҩыла, нациҵеит Хьымца. Нас уара уԥынҵа еихачума? Амҩан ахь дулалазар акәхап, рыцҳа. Бзиала, сара уажәшьҭа сылбаауеит, лҳәан, лшәыра аанылкылан, ашә шыҟаз лҿыналхеит аԥҳәыс. О, сыԥшаауа, са исызгәыку, аиҿасрада ҳамҩа иқәу. Иумҩак насыԥ сныуанкыдгыл, саҳәшьа хәыҷы дгәыԥхықәкыдгылуа. Ада, ада, башьазар сеибгоуп ҳәа сызҳәахуа. Рада, рада, ихәра шарҭам даауеит ҳәа сызҳәа. О, сыԥшалас, о, сыԥшалас, аҵыхәтәантәи сашәахәала. Унлыхәаҽшьа санахәшәышла, дымҵәыуала илабжышла. Рада, рада, ой, сынҭами ҳанугәыра. Рада, рада, быҷкәын дыҟоуп, даауеит ҳәа сызҳәа. О, сыԥшалас, суҳәоит насгьы, саб ицәуӡар сышҭахазгьы. Аԥсадгьыл ду анҭа хьакыз, дықәԥон уҷкәын, дықәԥон дысуа. Рада, рада, шәарҭак ныжьны дымцеит зынӡа. Рада, рада, уи мырхәа. Аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. Аҳәса рҿы аизыҟазаашьақәа шәцәыуадаҩымхарц азы аамҭеи аԥышәареи шәымазароуп. Аха шәиарҭа иаразнак иагәылаҩу аҳәса рыԥшаара акәымкәа, ачҳара шәыманы, излашәылшо ала аӡӷабцәа рацәаны шәреибадырроуп. Урҭ, хымԥада, шәыбзиабара иаԥсахоу дрылахәхоит. Раԥхьаӡа аибадырра шәцәыуадаҩхаргьы, наҟ-наҟ иаҳа ишәзыманшәалахоит. Ҽнакзы зны убрысҟара ирацәаны аӡӷаб бзиақәа ахьышәдыруагьы уамашәа ижәбашт. Аханытә шәаҳәшьа лҩызцәа рҟынтә шәалагар шәылшоит. Урҭ шьҭа ирызҳазаргьы ҟалап. Шәара шәышҟа сасра ианнеиуа, ма шәаҳәшьа шәлыцны џьара шәанцо, агьаҭ ԥшӡақәа иреиԥшхаз аӡӷаб қәыԥшцәа гәахәарала шәреибадырроуп. Егьырҭ шәуацәа рышҟа сасра шәанцо, ишәзымдыруа ӡӷабк дыжәбар, излашәылшо ала дышәзааигәахарц ҟашәҵароуп. Аԥҳәыс ԥшӡа даара иааигәаны шәгәылара дынхозаргьы ҟалап, аха шәара уи дшәыздырӡом. Адәахьы ма алифт аҿы шәгәыла ӡӷабк дыжәбар, хымԥада шәлацәажәа, нас ауарашаз ма акаҳуазы днашәыԥхьа. Еиуеиԥшым ахәылԥазқәеи ацәыргақәҵақәеи рахь шәнеилар, ара ижәбо аӡӷабцәа рҿы еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла шәеибадырыр шәылшоит. Абри еиԥш аҭыԥқәа рҿы шәгәы иахәаша аибадыррақәа шәоур ҟалап. Урҭ шәшымгәыӷӡо шәразҟы рыԥсахуеит. Аҭаца ҿыц зеиԥшроу шәасҳәап. Ашьхьантаз ду дартӷәыс илкуп. Ӡлагара лудук дартхас иахоуп. Жәохәла сахак напы иахоуп. Аӷба шаха хацыс илкуп. Шьап хәыҷқәа паҟ-паҟ иҟоуп. Амҩа иамкыз абна илоуп. Шьапы мыӡәӡәа цәарҭақәала. Џьымшьламҵа џьымшьхырҟәыҿым. Ҵәыцҭыԥа дахьынкафаз. Лышхәа ҭыԥан лаша дҭаԥсит. Шьацәкьара ҭыԥан гәҷарашк ҭанҵәеит. Уа, уарида! Ари интересуп. Аирамш иахьыԥшуп агәабзиареи анасыԥи. Ауаҩы изы аирамш агәабзиареи анасыԥи акариереи аҭаацәаратә ԥсҭазаареи реихьԥшразы абжьааԥнаҭак ҟазҵо астрологцәа роуп, аха уажәы арҭ азҵаарақәа рҽазыркит аҳақьымцәеи аԥсихологцәеи. Ацлара ашьцылара, ашьақар чымазара, агәы-иадақәеи рсистемақәа рчымазара, аллергиа, изларҳәо ала, аирамзы иахылҿиаауеит. Уимоу, ауаҩы згәы ҭрысуа, игәы мшәо, армеи, арыӷьареи, ахәыҷы рацәа зауа, урҭгьы ауаҩы имшира иадҳәалазаап. 1950 шықәсқәа рзы Австралиатәи аҳақьым Штур ибла ихгылеит иара ипациентцәа реиҳараҩык арак чымазара зыхьқәоз иит иалкаан амзақәа рзы. Уи анализ рзыҟаиҵеит хҭыс арак ачымазара иахҟьаны аԥсрақәа. Алҵшәа ишьақәнарӷәӷәеит иара игәаанагара, лаҵарамза инаркны нанҳәанӡа ииз ари ачымазара ахьразы еиҵаз агәаӷьра рыман. Ауаа ҭагалан ииқәаз есымша рымшира иаԥылоит ауацәа, аҩызцәа рацәа рыгәҭаны. Урҭ анҵра рацәаны ироуеит ҳәа азырԥхьаӡоит Габриела Добельхаммеррайтери Џьеимс Воупели, адемографиатә ҭҵааратә институт аусзуҩцәа. Урҭ анализ рзыҟарҵеит миллионҩык ауаа зыԥсҭазаара иалҵқәаз 1968 шықәса инаркны 1998 шықәсанӡа. Австриа, Даниа, Еиду Америкатәи Аштатқәа, Австралиа, урҭ рыԥсра аамҭазы 50 шықәса еиҳаны ирхыҵуан. Ладатәи акәымпылбжаҿы иҭырԥсахлахоит. Австралиа нҵра ду змоу ииуеит еиҳарак аҩбатәи аквартал азы, мшаԥымза инаркны рашәарамзанӡа. Аӡынтәи иира мшы иарҳаракуеит чымазарақәак рцәырҵра, Деби Лоулори, Ричард Митчелли, Бристоли Единбурги ауниверситетцәа русзуҩцәа ааигәа иҭырҵааит 4286-ҩык аҳәсақәа 60 инаркны 79 шықәса зхыҵқәоз. Урҭ иит 1919-42-тәи шықәсқәа рыбжьара 23 еиуеиԥшым Британиатәи ақалақьқәа рҿы. Урҭ ишьақәдыргылеит аҳәсақәа аӡын еиқәаз лассы иазгәарҭоит иҳараку ахолестерин, илаҟәу рыԥҳатә функциа, иара убас агәчымазарахь лассы ралашәара. Насыԥ змоу абри адунеи ахь иаауеит аԥхын, уи ус шакәу аҳәоит Херфордшира ауниверситет аусуаҩ Ричард Вайзман имҩаԥигаз аҭҵаарақәа. Азҵаарақәа 40 000-ҩык рҿы имҩаԥигаз ала, аԥсихологиа апрофессор иҭиҵааит аидҳәалара иҟоу аира мызқәеи аԥсҭазаара ахәаԥшышьа рыбжьара. Аԥхын еиқәаз урҭ амшра аҵыхәа кны иҟоу уааны рхы рыԥхьаӡоит, аԥхыни аӡыни рзы еиқәаз раҳа. Аҵарауаа уи иамзыз анаукатә факторқәа рыла аиҭаҳәара азыҟарҵоит. Ацәатәымрақәа раан аԥхьатәи амзақәа рзы аԥсабаратә факторқәа, аҳауа, акрыфара, аинфекциа, агормонқәа рхьыԥшра ауаа еиуеиԥшым азаагара рзыҟанаҵоит. Афакторқәа ахәыҷы аныра изыҟазҵо абри афазаҿы ирымоуп акраамҭанитәи анырра афизикатә, хшыҩлатә, аемоциатә ҿиаразы. Оптималтә ира мзы ыҟаӡам, аира мзақәа зегьы ирымоуп, ирыҵоуп ацәгьагь абзиагь. Ауаа ари здыруа ирылшоит арҭ ашансқәа ибзиан рхархәара, ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа рхы рывгара. Гәышьа.